Ne oldu tam olarak burada ya? Uzay, Hasan'ın ameliyat parasını yaktı. Oha! Sen anlardın işte. Vaz mı geçtin benden, öyle kolay olsa keşke. Aynı yerdeyim, belki uğrarsın dönüşte. Ben kapattım o konuyu, son kez öptüm fotoğrafını. Çok savaştım ama sonu yok, içime gömdüm anılarımı. Hep inandım ama sonu yok. Hep inandım